¡Eso no me ha valido! ¡Tenéis ganas de la final! ¡Sí! ¡Sigue sin valerme! Vamos, ¡tenéis ganas de la final! ¡Vamos, chavales, hombre! ¡Vale! ¡Esto es una locura, hermano! ¡Vale! ¡Almería, Granada! ¡Granada, Almería! ¿Vale? ¡Minuto, minuto! ¡Empezamos por ahí! Y ya me inventaré lo demás. ¡Chato! ¡Chato formato! ¡Chato formato! ¡Chato! ¡Chato! Menos mal que me he callado, ¿sabes? Estoy harto, casi que reviento. Me encantaría que en vez de batalla fuese un concierto. Como Ahmed, te regalo el puesto. Sé que te van a hacer caso y que vas a destruir el templo. Y a mí no me quieren dentro. Será por rencor o sobredosis de talento. Será porque a flor de piel van estos sentimientos. Más duros que el cemento. Llorando en el asfalto, no sé lo que siento. Solo sé que hablo y que a veces yo me miento. Vivo de autoengaño, creyendo en los cimientos. Que no se caerán por contratar un buen arquitecto. Y esto solo es un mensaje que lo expongo. No me quejo, tongo, lo diferencio. Si gano o si pierdo, porque sé que tengo el rap por dentro y me importa una mierda el resto. Y con los restos se hacen sobras, con lo que puede comer un pueblo entero. Pero ellos no comparten con nosotros, prefieren el dinero. Su bolsillo está roto, el saco es ajeno. Yo cada vez más loco, más psycho porque quiero. Y sé que si me pongo los huevos arriba puedo. ¡Díselo! Pero ¿cómo le vas a llevar al demonio que tiene? No me da igual que me trabe, prefiero trabarme, callarme, a meter una frase de relleno. Por eso sé que puedo, porque mi madre subió, hizo de padre y es lo que quiero. ¡Bien! Coño que me críe, es lo que hay, yo soy ese rap que me suda el nao. Ya estoy cansado, quiero irme de vuelta a tu cuarto, fumarme unos cuantos y acabar con... ¡Tiempo! ¡Dale, Jay, otra vez! ¡Dale, dale! ¡Dale, ruido, ruido! ¡Dale, fumar el ruido, chavales! Los porros acaban en el tiempo. Vamos, chavales. Dinero, el dinero, puto dinero. Puto señor dijo un rondón dinero. Por él me pierdo, por él me muero, no. Por él me encuentro, a él no lo quiero. Y el dinero, dime que tiene de valor. El dinero es la buena reputación. El dinero es sentirte grande. Pero ¿dónde está el dinero cuando falta el amor? Y es que soy un niño chico. Me dicen, registro lo que hago en el micro. Que porque quiero ser rico. Porque mi madre no se merece el mundo. Se merece el infinito. Si el tiempo a la music que le dedico, desnuda mi alma como Neruda recito. Y aprieto fuerte porque no se vaya al cortocircuito. Conocí la leyenda, entendí al mito. Me di con la caverna, salí a gritos. Yo solo hablo, yo solo vivo. Tengo un sueño, el cual persigo. Recibo los halagos de otros, palabras distintas. Pero bueno, el tiempo funciona así, en efecto de cinta. Yo no soy crono para conectar el cinta. Pero muerto mi amor para que sienta y exista. Lo mejor que para planear, ¿cuál va a ser mi vida? Si me veo famoso, me llevo a la ruina. Me subiré a mi barco aunque vaya a la deriva. Y si hace falta la centésima será la consecutiva. No se trata de tres ni de batallas perdidas. Se trata de seguir durante toda una vida. Y el día que me muera, las lecciones están aprendidas. Mi madre era, tienes una senda recorrida. Hoy quiero quererte, pero ya no puedo amarte. Y tuve que hacer frente a la voz que emite el parque. Un chico transparente, a veces no soy amable. Pero lo único que digo es que soy un alma confiable. Yo con un vaso. Una pedazo base que la final me cago en la puta, hombre. Y cómo me tiene madre para poder quedarme. Y yo contento que estoy, ¿eh? Y nada, ¿por qué me habla tanta gente por WhatsApp, tío? Me da coraje. Qué rollo, ¿verdad? Está
respeto. Puede ser malo, también puede ser vitalicio. A veces se sufre y se piensa en el suicidio, como pensaba mi abuelo cuando estaba frente a la quimio. Resistió, pero no le doy alivio, demasiado inconsciente para la afluencia del simio. Y yo sé dónde voy, dónde vierto mis residuos, con quién convivo y con quién soy ambiguo. Viene sufrido eso de la quimio, se me cayó el pelo y evolucioné del simio. Yo sé que en la vida me querrán en esa cima, subiré mi autoestima y me quedaré en mi sitio. Desde el principio hasta la muerte, desde el inicio hasta la afluente, el Ebro resucito siempre. Mi mente tiene cortocircuitos constantes y no es por alarde, es por la gente. No por alarde, no porque ladre, no porque farde, no porque mucho hable y luego me amargue. No por lo que cuentan, no es por lo que narren, por lo que sientan, lo que quieran a su madre. Compadre, estoy para vosotros, vení a pagarme de foto. Pero yo no se me ha subido, yo no soy un loco. Sé de brillar, pero para eso no necesito foco. Yo tampoco, es más, me hacen daño. Me hacen sentirme como extraño, soy de este rebaño. ¿Sabes lo que duele rezarle a Jesucristo que te lleve a ti en vez de tu abuelo de 80 años? No la clavo, me importa una mierda porque yo no soy un dardo. Yo soy la pluma que va detrás y hace que eso vuele, hasta que se estrelle o que llegue lejos, claro. Claro que entiendo, cargado como el basilisco. Claro que entiendo, como el Málaga con Isco. Claro que entiendo mi registro. Claro que siento, claro que me alivio. Claro que me guardo en la sombra como gistro. Claro que los chillo, que me quedo en mis sitios. Claro que te hablo por todo lo que vivo, por los demonios que guardo y los ángeles que convivo. Los ángeles convivo, para ser demonio has de ser un ángel caído. Estoy pensando si me guardo me lo trago, es el último sorbo, ya no suspiro. Tranquilo, respiro y veo que estoy a un paso de cometer algo. Pero, veo que si pienso no lo hago y por eso no lo pienso. Actúo al momento como extraños. ¡Tiempo! ¡Un ruido! Ese ruido no me ha gustado nada. Ya vale, va. Un ruido de verdad, vamos. Está 5 no 10. Está 5 no 10. Locurote, tío. ¡Wow! Chavales, quiero esa cuenta regresiva de 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Qué eléctrico! ¡Qué bueno! ¡La réplica, hombre! ¡Vamos! ¡Chavales, casi réplica! ¡Hombre, un ruedo! ¡Un ruedo! ¡Ya, hermano! ¡Yo, que están ahí, coño! ¡Yo, que las tienen que llenar, que las estoy vacilando! ¿Qué pasa, tío? Venga, 1-3, 1-3 y terminamos. 1-3, va. Sin réplica ya. Sin réplica. Díselo a ellos, no a mí. Se va la sangre, por favor. Muerte ahí. Déjalo que lo hagan como lo quieran. Ellos son profesionales y sabrán lo que tienen que hacer. Claro que sí, coño. Lo dejamos a ellos, vamos. 3, 2, 1. No voy a tirar sangre, nos apasiona ese hip hop. Vivimos lo mismo, sentimos el himno, compartimos sentimientos y es lo mismo. Cuanto más me he caído, he visto que mucho más resisto. 1-3, 1-3. A la siguiente. No pasa nada, tomate. En 3, 2, 1. Hey, no la habéis pillado, oye, demasiado, rompo el menisco. Está lisiado y entusiasmado con mi registro. Yo me flipo puro tumbado y como tengo calderón al paredón y pegado. No sé si el golpe de la vida resisto, lo que sé es que soy como Hitler, no voy a pensar en los niños. Porque si pienso en ellos yo no como y soy el mayordomo de la vida, un circo. El mayordomo de la vida, el mayordomo de la mía, es salir de corriendo desde la avenida para volver vacilando al Lambo el barrio mientras tiro purpurina. Purpurina y cambiando a todos los niños para que no sigan viviendo ese puto municipio. Quiero cambiarlo por adosado y darme cuenta que no venden la portada sino la historia del libro. El libro no me libro, la librería se estudiará mi principio, tanto que es similar al misil indiferente que va con ella con efecto vitalicio.
Francisco Vitalicio o efecto de talón con el tacón cuando la tiraba yo un niño. Yeah. Pensando en cómo cambio, por eso Luis Radio solo hago el cambio para la falta que entre Pirlo. Y la manda al campo, yo no soy Pirlo, yo soy el Mirlo Blanco. Porque enfrente en blanco te resucito y lo saco de la mina como a Franco. Como Franco es el campo del otro bando, salto en pelotas espontáneo, no sé si cambio, solo sé que lo todo es radio, acabo surgiendo un paro caca cardíaco. Última. Esa mierda y me quiere convencer. Tu rostro era de ángel y tu alma de Lucifer. ¿No hay réplica? ¿Votan a mano? ¿Chato, votan a mano? ¿A mano o a levantar? Quiere levantar la mano. ¿Levanto yo? Vale, vale. Nos ponemos allí al campo. Empezamos la cuenta desde 5, porfa. Empezamos desde 3, ¿vale? 3, 2, 1. Señores, no, pero chavales, quiero dar las gracias a todo el mundo que ha venido aquí a aguantar hasta la final, ¿vale? Un fuerte ruido para nosotros, ¿vale? Yeah.